Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Neli channel subscribe nang Sarobir Media pon subscribe ik tha don atum. Pini abang ke lalo nangtum thumbnail kelang mata chini tahai po. Akehai CEM a PA Mongol Sing Ronghang. Alanglitum kekan langmepik ekdom Bollywood atum ateng kekak. Lapen alangli achor amen abang ke Arnika Ingtipi. Amat alangli achor pen alangli kachepatai alun de langpon ingnak don atum. Koson lo, langmesen di don atum, kekan langmepikpik di. Kekan langmesen ning dokpik ano neli sitame don atum. Arni Keme Production along, o Arnika pu alun ke acting. Akehai Prince Ronghang atum si acting ponlo, amat neli ke, aso ahut ke Arnika pu ke la akehai Mongol Sing Ronghang achor kali si ketip. Amat non abang ke, o pu lale la ho pu. Alangli achor amen pensi, mate alangli apiso amen pensi labangso alun kabonta pon pu chini. Pamelo pinan si neli ta. Lasi langmesen don atum. Lasi labangso video nangtum langmesen po, like, share, comments bi tha. Kardom.